Ni bula vinaka na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau nanamaki tu mai na kena dau talanoataki ni wikenda na nodaru sere vou mai na veibogi kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. E bogi tu ni Tusiti nikua, sa totolo sara tiko na toso ni gauna, nanuma bogi ni Lotulevu qo ka ena mai soli tiko kina e dua na kateni ni Bounty Premium Rum. Taste the Spirit of Fiji, na vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamica totoka wananavu qai calidi qoka na Bounty Premium Rum. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua ena veivanua kece sara kau ni dolava lesu voli mai kina. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau koula vakarautaki ni nodaru sere vou se na vanua cava au ni sarasara live tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena dau namaki tu mai na iyau koula vakarautaki ni kena dau talanoataki ni wikenda na italanoa ni nodaru sere vou mai vei ira na veimatasere rogo ena noda vanua. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada kau ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nidai ena veivanua ni dadabe toka kina se dau dadabe toka beka, so se yaqona tiko. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM mai itokani tu ni qaravi itavi vakacakacaka. Vei Laisenia Drauna Bulasia, vata tale kina vei Kaiwai. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani. Bulasia, vakanuinui vinaka tu yani vei Kaiwai kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vei kemuni kece na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Ni sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, nomuni itokani dau ni veiqaravi sa mo digitaki, ena vakabula tale vei kemuni ena bogi vinaka nikua na iyau koula vakarautaki ni nodaru sere vou. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada kau ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM, e. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, na vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Kila sa voli gunugunu toka, kevaka o vinakata me dua na memu ka ni sava me na karia toka na yaqona. Ke o sa gunu waka tu mai na loma ni macawa sa oti, macawa qoka. Vakatovolea tu mada ga mai na ka ga mo cakava qo. Heart, like, share taka na live video ko ni sarava sara tu ga mai na gauna sara qoka. Ka vata tale kina na taro, ni tu ga da biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro, na kena levu na kena vinaka. Biuta vata mai na yacamu, nomu naba ni talevoni kei na vanua vakaitikotiko kina. Me na rarawa na neitou veitaratara ni kevaka sa na mani nomu e dua na kateni Bounty Premium Rum ka dau soli tiko na veibogi ni Lotulevu, e. Vakabula tu yani vei iratou na ilawalawa ni Lagilagi Tuiviani, bula vinaka. Vata tale kina vei Siriva Lavisai, bula vinaka. Vakabula tu yani vei Nagi Kadilevu, dou bula vinaka kei John Tiko Inasau. Bula vinaka, sema sara tu yani qoka mai Lami, vinaka vakalevu na sema tu mai Lami, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei Sketch Roko, bula vinaka. Bula vinaka na sere me qai voti ga vei Buwati. O Sake, o Tinai Sake, o Tinai Lewis, o Ana Lewis, o Tua Asaili, o Tamai Lewis, qo ga mai na Lipstick Bar e Doka na Isuva. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sarasara tu mai qori ena vanua so se yaqona toka kina, kevaka o sa mani sarasara toka mai, o sa nomu vakasaka, nomu vakanananu toka mo na sava. Vinakata toka me na dua na memu sava ena macawa qo. Vacava mada mo tovolea toka mai. Baleta ko qo sega tale ga mo na volia. Ko qo ko na nomu dabe toka qori. Share taka na live video, sauma mai na taro. E rawa sara ni na memu e dua na kateni Bounty Premium Rum, e. Vei kemuni kece na wekada ni sema voli mai vanua tani, itavi cava ni qarava tiko, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei Kaiwai, na loma ni waqa na Kaikai Explore Marine Boy, dou bula vinaka. Che, vei Tracy Tamani, bula vinaka. Vata tale kina vei L Ramadrau mai, vakabula tu yani vei Bethany Matirewa. Bula tu yani vei Nona Rose, Isaac, keirau ga na vakatatalo tiko. Oh, hey, Renza, bula vinaka from Solomon Islands. Thank you very much for tuning in. Vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sema voli mai na veikorokoro kei na veiyanuyanu. Seria Marama Nikula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, eratou lagata na matasere rogo qoka ena noda vanua, na Leba Boiyawa e Lomainasau. Matasere qo na Leba Boiyawa e Lomainasau, e sega vakadua ni vou vei keda na irogorogo ni matasere qo. Vakabauta ni vuqa vei keda o ni sa dau rogorogoca tu mai na nodratou sere ena vica na yabaki sa oti, ka o ni sa dau rogorogoca tu na nodratou sere ena vatavata qoka, ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. E matasere rogo sara na noda vanua, ka cava tu mai na matasere qoka ena yatu Lomaiviti, mai na yanuyanu o Koro, ena loma ni koro Nasau. Koya e vakayacani tiko na yaca ni matasere qoka na Leba Boiyawa e Lomainasau, e. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na George. Na George, vei kemuni na wekada, da na rogoca na sere qoka. Eratou mai lagata wale ga na matasere qoka na Levu Boi Yawa. Ia na sere qoka na George, e sere makawa sara. Ka ratou se lagata sara na matasere. Ka ratou lewena tiko ratou na gone yalewa, ratou na Pussycat. Vei kemuni na wekada, vakabauta ni kila vinaka na matasere qoka na Pussycat. Dua tale na gauna eratou a tu mai na matasere qoka na Pussycat. Ia gole mai na gone yalewa ka liuliu ni matasere, o Tony Willy. Ka rau mai lagasere na dua na gauna ena nona mai vakayacora dua na nona concert i Viti. Ka rau mai lagata kina o koya na gone yalewa qoka o Tony Willy, mai lagata sara ga i Viti o koya na sere qoka na George, ka mai lagata vata kei na turaga qoka o Daniel Costello. Daniel Costello, vakabauta ni turaga qoka sa mai kacivi na nona bula, ia e dua tale ga ka vakacaca sara vakalevu ena buturara ni vakamarautaki ena lagasere. Ia na George, vei kemuni na wekada, vakabauta ni o ni sa rogorogoca tiko na sere qo. Ia ratou mai vinakata me sere voutaki ena bogi vinaka nikua. Baleta ni mai sa ratou lagata toka na matasere. Na matasere qo ka ratou matasere ga ena noda vanua. Ka ratou mai lagata tiko na sere qoka na George. Ratou qai mai vakavouta ga na kena lagalaga. Ia matasere, na sere qoka e nodratou sere tiko na Pussycat. Ka vica vata tale ga na matasere vavalagi ena gauna makawa era lagata tale ga na sere qoka na George. E daumaka meda na sarava tale ga na kena iyaloyalo ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina. Rawa ni ko na sarava tale ga na iyaloyalo ni talanoa ni sere mai vei iratou na Levu Boi Yawa ena talanoa ni sere na George. Vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou, me vaka ni sere makawa toka, ia e vakavouta ga na kena lagalaga na matasere qoka na Levu Boi Yawa, ka nanumi me sere voutaki toka vei kedaru ena bogi vinaka edaidai, e. Nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotu levu qoka. Kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotu levu qoka. There was a time you play your love. Ooh, remember, I'm not a record you can play and turn it on. 45. Marautaka na Siga ni Sucu kei Home and Living. Vei kemuni kece sara na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou mai vei iratou na Matisarogo ena noda vanua na Lema Boiyawa e Lomainasau. Kevaka o ni taleitaka na nodratou sere vou ena sere qo ka Georgie, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni lotu levu qoka. Bogi sara ni lotu levu qoka ena mai soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara na wekada, vakaitavi tiko mo rawa ni na oka kina ena vuku ni dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi ni lotu levu qoka. Na video sara ga o ni sarava tiko ka vakatale kina na taro, sauma mai na kena taro, na kena levu na kena vinaka. E vakabula tiko vei kemuni kece na wekada o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai ena veivanua ni dola wale si voli mai kina. Vakatale kina vei Ana Tawake, vinaka sara vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tani. Vakatale kina vei Ana marama ni Tabua, ni bula vinaka, sema sara tiko mai Warangei mai New Zealand, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Kaiwai kei ratou na nona matalalawa kei Ratu Rova, vinaka vakalevu na sema tiko mai Naduri mai Macuata. Manuel ni Wakilau, ni bula vinaka, sema tiko yani qoka mai na 11 na Sevo Street mai Lami Town. Vakabula tiko yani vei Ino, Ioana Tora, bula vinaka qo ga mai na Paradise Vuni. Kei Tamai Kasa Ratu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Akuila Tabalo, bula re. Kei Tomasi Daraqa, bula re. Vakatale kina vei Marika Tubanaika, Tubanaika, na bula vinaka, sema tiko yani qo kei na Kalawaca na Mara Tailevu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Wax Vakaelia, vinaka sara vakalevu na sema tiko, vakatale kina vei Ana Tawake. Vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni veisemati ena vanua da sema voli mai kina. Levi na Taucema, vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi vinaka edaidai. Maroroi tiko na bula, nanuma, dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni lotu levu qoka. Na ka ga mo cakava, heart, like, share taka na live video, sauma tale ga mai na taro, na kena levu na kena vinaka, me rawa ni na memu e dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni lotu levu.